Sar Phumen Ingti arong atovar inghan langbung chemandet. Lasonsi pini Arni niphai 31 arni, lakhai 26, Duarbagori MAC constituency angkangpi arlo Kohora Phumen Ingti arong ta development kavepin arong lo puta jongpon me. Lasonsi melo lang tovar akangchir asonsi haladak arat atum chonghong phronglang. Non tovar sitame arni dingklui pen inghan langbung langpretsi chemandetsi thekdamlong. Non barla apor ahut arve masap sole jang sitame inghan langbungsi plengset titi. Lasi haladak arat atum keso ke-un-e kachelangji aphan, doctor ahem mate se kachelang ahem kacheponji aphan ta akesung thetan binong. Lapen non asonson kelang kapangkreve pulote haladak arat atum akesung pen jok un-ejilang. Labangso a-road mate atovar amen lake CPDMDK PWD road pusi pu. Bonsitame Diring lapen Kohora adak atovar inghan langbung chemandet asonsi thekdamlong. PWD amohori lapen PWD a-permanent labour atum aningkan ningkan achiklo chiklo theklongle pinlang. Kopi apotlo? Lasi haladak Kohora Phumen Ingti arong amekar atum nangkapachinidun ateng ke, kedamtang ningkan pho aphrang sitame tovar nangpipo pu akachechak thap akachechak phru a-MAC aphan ke non kevangji MAC kilik ahut ke vote pi thekthelo puta nangpachinidun. Nilip pen Lucas Sangma report, Inglongkiri Abirta. Nangli than-ik tha labangso atovar nanglitum ko-an akehingno ba kejoi kelong ba kesung labangso alam nanglitum than-ik tha. Nelitum ke dak Kohora nangtu Phumen Ingti arong ke sung-ikpik, tovar pen danglok. Kechehelat school kedun latum an, latum asomar atum anta sung-ikpiklo. Lapen nelitum tovar pen ajoine nelitum keso ke-un-e kachevan school kedun pen danglok bojar kedun anta nelitum sung-ikpik, non ta jun la nanglitum lang tame langbung langphet arve kejanglo pute nelitum ko-an ani kesung kedam kevang. Lasi nelitum aphan ke la non kedobom atum tame ningkan pho pen aphrang aphrang nangkachechak tovar nangpipo, lang nangpipo pu non puta nelitum aphan ke tovar ta kemesen nelitum rong aso pupu abang ke chelat dunlonglelang, non puta langbung langplet arve janglo pute nelitum ko-an ne kesung ajo pherlo kachelat anta nelitum. Lasi nelitum abang ke la non nangkeleji election pu abang ke nelitum aphan ko-an ne nangkachongthui dak nelitum aphan tovar nangpipo nangpipo pu non pu arni ta nelitum tovar iktheng nelitum arong chetheklonglelang. Lasi nelitum abang ke la non election abang ke tingmi mat ma la tovar nangpi aphansi nelitum ke rong isi ma la nelitum arong aso abang ke nelitum ke lasi election abang joipo pusi nelitum rong isi pen cheparai-iklo. Alanglo ahoklo nelitum ke. Aphan arjulang, ante la ningkan pho kachari kang alangli akehai aphan nanglitum non kopisi puji, labangso tovar kehingno ajoine pen nanglitum kopine puji ma? Nelitum puji mane lalo jo, laso tovar ma si, laso tovar nangpiji abang ma labang, laphansi nelitum ke vote ta pipo. Lasonsi nanglitum rong isi ta chethek-iklo. Chetheklo. Mane komatsi laso tovar nangkerap arlong nangkethok ma. Hala aphan sitame nanglitum vote jokpo pusi chetheklo. Seta la ningkan pho kepar kang nangkachechak ta nangkepipedet aphan nanglitum kopisi pu itum? Nelitum mane lalo kopusi kipi lang, la ningkan pho nelitum jok alo. Ke laso pen aphi ke tovar ta alanglitum thangta bebosta nangklempipe. Lahai le hejo. Kalang. Lasi non kevangji abang ke komatsi la tovar arlong pi ne nangthok abang ma, laphansi vote pipo. La non la election ke pi thekthedetpo pusi nanglitum pu. Oh, lasonlo.